bisa ini ya, berarti mengeluarkan kalimat seperti kalimat gitu bisa Pak? Bisa. Ya, Kayak misalnya, ini baru berita. Yang ini diganti aja ya sama Bapak yang ini ya. Yang ini aja lebih keren. Cak lontong. Coba. Cak lontong. Oke. Akbar. Mungkin yang ini agak susah kali, coba. Andrea. Pak, beliin baju Pak. Bapak ini berarti hidupnya nggak pernah kesepian kali ya? Iya, anaknya banyak. Berarti terus ini akhirnya dijual juga Pak Mat? Dijual. Justru akhirnya Bapak yang Iya. justru ini yang dulu jadi penarik orang untuk mau lihat dagangan, justru sekarang dagangan utamanya ini. Ini dijual Pak? Dijual? Dijual, Oh dijual. Tapi Bapak bisa ngasih kursus juga? Bisa. Oh, Jadi bisa. langsung praktik kalau saya Iya. jualan kan Pak, contohnya gini. Oh, Jadi kalau gitu. buka sekali bunyinya Pak. Buka 2 kali Bapak. Simbo, gitu coba. Kan itu bahasa Jawa kalau Sindo. Tunggu, karena saya dengar tidak hanya bahasa Indonesia saja pemirsa, tapi bisa juga bahasa Jawa atau mungkin bahasa Arab, bisa Bahasa nggak? Arab bisa, Hah? bahasa Sunda bisa. Bahasa Arab, Pak? Coba Bisa. kalau bahasa Pak, masa Arab. bisa bahasa Arab, Pak? Bahasa Sunda, coba. Bahasa Sunda gampang, tinggal pencet aja AA. Radio A. Kayak naon. Mulai umur berapa dia bisa ngomong itu, Pak? Aduh.